محمد صلى الله عليه وسلم، يغفر ذنوبنا ويذهب غيظ قلوبنا ويجيرنا من مضلة الفتن ما ظهر منها وما بطن. وأن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد. وأن الله يتوب بنا وبالمسلمين في جميع أحوالنا في الدنيا والآخرة. وأن الله يحفظ علينا الإسلام والإيمان ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به في علومه في الدارين، آمين. قال: فصل في آداب دخول المسجد إلى طلوع الشمس. Nah, yang situ semalam lah kita. Nah, kita sambungi pengajian kita. Alhamdulillah wa syukurillah. Selalu kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, berkat taufik, hidayah, dan inayahnya kita dapat kembali berkumpul bersama-sama bersilaturahim. Alhamdulillah, kita kawa lagi meneruskan pengajian kita, syukur alhamdulillah. Telah berkata si pengarang kitab, faslun fi adabi dukhulil masjidi ila tulu'is syamsi. Ini suatu pasal pada menyatakan adab masuk ke masjid hingga terbit matahari. Nah, ini berarti mulai subuh nih. Adab masuk masjid nih. Maka jar sidin, apabila engkau berkehendak masuk ke dalam masjid, maka dahulukan olehmu kakimu yang kanan. Nah, dan baca pada ketika itu, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sahbihi wa sallim. Allahumma gfir li dzunubi waftah li abwaba rahmatik. Nah, ini bacaan masuk ke dalam masjid, adabnya. Nah, jadi kaki kanan tu didahulukan. Nah, diingatakannya salawat badahulu, hanyar minta ampuni dosa, hanyar minta bukaakan pintu-pintu rahmat. Itu aja doanya. Amun kada bisa, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Allah, ampuni dosa ulun dan bukaakan pintu rahmat pian, ya Allah. Nah, udah bisa lah, hafal lah. Ingatakan salawat, ingatakan minta ampun, ingatakan minta rahmat. Nah, itu aja. Nah, jadi kada batahan, kada hafal lah. Amunnya bacaannya tadi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, nya boleh jua dibuat di Sayyidina, baadab ngarannya. Kaitu. Jadi, Allahumma gfir li dzunubi waftah li abwaba rahmatik. Nah, itu. Amun handak diatirakan tu, Allahumma gfir li dzunubi, ya Allah, ampuni ulun, dzunubi, dosa-dosa ulun. Waftah li, bukaakan ulihmu, ya Allah, bagi ulun, abwaba rahmatik, segala pintu-pintu rahmat pian. Oh, baguslah doanya. Ini adab masuk ke dalam masjid. Jadi bakoma dahulu ta di lawang tah. Nah, batis kanan kaitu. Ini sampai pajar lagi nah. Nah, berarti ini subuh nih. Kurang lebih jam 3, jam 4 lah. Nah, jam 5 ya kah subuh dah. Dan manakala engkau melihat di dalam masjid itu akan seorang yang berjualan, nah lah, maka kata ulihmu, la arbahallahu tijaratak. Nah, artinya semoga tiada memberi untung laba Allah akan perniagaanmu itu. Jadi doakan bila ada orang berjualan misalnya di masjid. Nah, itu kita anu apa, disuruh mendoakan mudahan kada bahujung bahasa kita, mudahan rugi. Nah, itu tuh. Nya kada bulih bajualan di masjid. Nah, ini adab-adabnya. Nya bahanu kita kada sadar rajin di masjid, ya lah. Apalagi musim utas. Nah, bisa kawan melihat utas surang, Bib ai. Berapa ini ja kada sadar, sekian ja. Wah, baakulan gin ada. Nah, kita melihat, nah, doakan. Jangan kulihan bauntung, artinya kada bahujung. Kita doakan dah. Han lah, kada bulih bajualan. Dan apabila engkau lihat akan seorang mencari akan suatu haknya yang hilang di dalam masjid itu, nah, ini nih kisah, ini kita bisa kajadian bahanu kita hilang sandal misalnya, ya kalo. Maka jar sidin kata ulihmu, la raddallahu alaik dhallatak. Nah, artinya semoga tiada mengembalikan oleh Allah atasmu akan yang hilang daripadamu. Nah, ya kah? Nah, itu adab-adab. Jadi kita tuh bila kehilangan di masjid tuh besunyi aja, minta kepada Allah kembali ranai. Ada ini daur. Nah, bahaya nih. Amun daur tuh lalu, "Mana sandalku, mana sandalku?" Nah, kita disuruh mendoakan mudahan kada dapat. Nah, sandal tadi. Han lah. Han adab dah di masjid nih. Nah, boleh lah. Demikianlah jar yang disuruh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Han, berarti kita apa tuh, mendoakan kaya itu berpahala. Nah, adalah kaya itu lah. Ini adab-adabnya nih. Nah, jadi kita ai kena berhati-hati dah. Maka rajin nang kebiasaan rajin sandal ya kalo hilang. Abut sakampungan. Sandal guru hilang. Tapi gurunya bahanu badiam aja pang. Mencari banar, mana sidin sandalku nih. Ada, ada. Nang lain nang abut lah, apa pang nang lain nang abut. Ini nang kita nih, nang abut misalnya kita kehilangan. Bisa jua kanakan bagaya, ya kalo. Dibawanya sandal guru. Nah, pang guru jua pang, ambil yang hanyar. Oh, tigalakan nang buruk. Ah, inya sandal buruk. Nah, diambilnya nang hanyar. Pas tajumput dikit guru. Nah, iya. Salah guru jua. Dan apabila masuk engkau ke dalam masjid, nah, ini kita tadi lah, maka janganlah engkau duduk hingga engkau berbuat sembahyang dua rakaat tahiyatul masjid. Nah, ini adabnya. Pamulaan tadi masuknya batis ka kanan, babaca sholawat, minta ampun, minta rahmat. Kan tahu aja sudah itu lah. Biar bahasa kita, ngaran kita kada hafal misalnya. Munnya hafal tu bagus ja bahasa Arab. Nah, paham aja udah itu pian. Lalu jar sidin bajalan ai kan kita masuk ke masjid tu, di mana kita suka nang tempat nang kita handak cagar duduk tu, jangan duduk dahulu jar sidin. Adabnya nih, yaitu sembahyang tahiyatul masjid jar sidin. Nah, ayo. Maka jikalau engkau belum sembahyang dua rakaat subuh, nah, kan ini mulai subuh, belum subuh kalo nih, maka engkau perbuat akan dia, niscaya mamadailah dua rakaat subuh itu daripada tahiyatul masjid. Nah, kalau ai kita kada sampat nang lain-lain begitu, sampat tahiyatul masjid tadi itu cukup sudah ya. Cukup sudah ganti tahiyatul masjid tadi sembahyang sunat subuh. Ya kalo? Nah, lah. Napang kaum sudah ya Hayyu Qayyum misalnya. Kada tuntung sudah doa sudah sampat kalau kita sembahyang ya lah sunat subuh. Kan itu adab sudah cukup jar. Jadi tahiyatul masjid diganti dengan sunat subuh itu cukup sudah adab jar. Nah, dan kemudian daripada itu maka engkau berniat iktikaf. Jadi susunannya tadi ingatakan, adab ke masjid ini masuk batis kanan, membaca sholawat, minta ampun, minta bukakan rahmat. Nah, itu lah adabnya tadi. Bajalan, jangan duduk dulu di sini, melainkan sembahyang tahiyatul masjid. Amun kada kawa itu jar sidin, cukup haja sembahyang sunat subuh. Nah, berarti ini waktunya dikit banar adalah adab nih. Nah, itu. Kan tuntung kalau itu salam, imbah tuntung salam tu badoa, imbah badoa itu, nah, lalu jar sidin ikam baniat iktikaf di itu masjid. Nah, kaya itu tah. Ya nang kita rajin babacaan tu, bila di masjid marilah kita bersama-sama, ya kah, berniat membaharui niat kita. Alo ada nang kada baniat, nah jadi rajin iktikaf di masjid. Nah itu pahala aja ngarannya. Maaf lah. Di kitab lain ada jua, seandainya kita kada sampat itu sembahyang tahiyatul masjid, misalnya ngaran imam sudah takbir. Nah, ya kah sunat kada sampat, ya kah subuh nih adabnya nih. Itu waktu, apa, waktu kita masuk ke dalam masjid, apa, batis kanan, membaca sholawat tadi, minta ampun, minta bukakan rahmat, lalu kita sambil tu bajalan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar tiga kali. Nah, itu sama aja menduduki sunat tahiyatul masjid, itu adab. Nah, di kitab lain dah. Walau kita kada sampat. Nah, lain. Ini nang belajar kita, maka adab inilah nang sangat luar biasa. Ya kalo. Nabi aja gin, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Nah, ini adab baibadah nih. Kita membagusi, kita paham sudah belajar semalam adab-adab masuk masjid ini kan kaya itu tadi. Bagaimana itu kita latih. Jadi apa iktikaf itu tadi? Jar sidin demikianlah niatnya. Nah, nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini karena Allah Ta'ala. Anda berdiam ai lagi di masjid tu jadi pahala tu. Apalagi sambil babacaan, sambil lagi. Karena jar sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man i'takafa imanan wahtisaban ghafarallahu lahu ma qaddama min dzanbih." Nah, ini hebatnya orang i'tikaf tadi. Nah, jadi kita tu lah babacaan di masjid, malah belajar ilmu, malah dapat pahala nang lainnya, tambahannya. Nah, ini nang luar biasa. Rawahu Dailami. Nah, artinya barang siapa i'tikaf ia di dalam masjid, padahal ia percaya akan Allah Ta'ala, ya kalo, lagi karena pulang Allah Ta'ala. Nah, ini lillahi ta'ala bujur lagi masuk. Nah, ini diampuni ja baginya oleh Allah Ta'ala akan yang terdahulu daripada segala dosanya. Hah? Jadi kita dapat keampunan tabila kita masuk ke masjid, yaitu beriktikaf. Nah, ini untungnya. Padahal badiam aja kan, yang untung tuh. Arti iktikaf tuh badiam di masjid. Nah, tuh nang hebatnya di masjid nih. Lalu apalagi sambil babacaan, misalnya tadarusan, maulitan, pengajian, itu buati adab ini. Nah, ini nang sangat luar biasa lah, hebat lah umat Nabi Muhammad nih. Banyak umur handap, palingan 60, palingan anu 90, udah bawan. Tapi yang pahala, no, ada umat lagi bahari itu, oh, lebih ribuan tahun. Nabi Nuh aja kan lebih 1000 umur jadi. Kada gampangan lah kita. Kita ini umur handap tapi pahala banyak. Nah, ini hebatnya umat Nabi Muhammad. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man i'takafa asyran fi Ramadan kana kahajjatain wa umratain." Nah, ini nih. Jar sidin, barang siapa itikaf, jar Nabi nih, 10 hari siang dan malamnya di dalam bulan Ramadan, niscaya adalah ia seperti mengerjakan dua kali haji dan dua kali umrah. Nah, ini hebatnya. Ini kalau di Martapura tu banyak itikaf. Lagi bahari tu Kiai Haji Badruddin dah, pimpinan Darussalam waktu ulun tu. Oh, tu luar biasa sidin teh bila akhir Ramadan tu, 10 Ramadan tu sidin kada babulikan lagi tu ke rumah. Itikaf tu siang hari siang malam. Nah, sambil baca wiridan yaitu Al-Quran. Luar biasa lah. Malam pulang sembahyang tengah malam. Luar biasa. Nah, itu dua haji dan dua kali umrah. Pahalanya nih, nisbah pahala. Nah, mudahan kawa kita lah maamalakan ini, amin, Allahumma amin. Munnya tuha-tuha tu nyaman pang. Mun sudah kadada gawian lagi nih, Kai. Tapi ngalih, Kai. Ulun aja pang di higa masjid tu, nah, parak itu kan di langgar kita tu, di masjid tu. Kawa tu. Tapi ngalih rajin berapa hari kawa rajin. Apa? Nah, ini amalan Nabi ini. Nabi tabila anu tu sidin iktikaf. Nah, luar biasa pahalanya. Dan ini adab-adab lah. Nah, dan baca ulihmu akan doa yang dibaca akan dia oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian daripada dua rakaat subuh. Nah, belum sembahyang subuh lagi nih lah. Belum. Demikianlah doanya ya. Allahumma inni as'aluka rahmatan min indik tahdi biha qalbi wa tajma'u biha syamli wa talummu biha sya'si lah, wa taruddu biha ulfati wa tuslihu biha dini wa taqdi biha daini lah, daini itu lah, wa taqdi biha daini. Kada dini dah. Amunnya dini kena agamaku, daini ni utang. Nah, wa taqdi biha, ya Allah, anu, bayariakan utang-utang ulun, maknanya dah. Wa tahfazu biha aibi wa tahfazu biha aibi. Ghaibi kan ini kan dah. Enggak lah. Ghaibi. Wa turfa'u biha syahidi wa tuzakki biha amali wa tubayyadu biha wajhi wa tulhimuni biha rusydi wa ta'simuna biha min kulli su. Allahumma inni as'aluka imanan khalisan yubasysyiru qalbi wa as'aluka yaqinan shadiqan hatta a'lamu annahu la yusibani illa ma katabtahu alayya war ridha bima qasamtahu li. Allahumma a'tini imanan shadiqan wa yaqinan laisa ba'da kufra wa rahmatan analu biha syarafa karamatika fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka sabra inda qada'ik wal fauza inda liqa wa manazila syuhada wa aisha su'ada wan nasra 'alal a'da wa murafaqatal anbiya. Allahumma inni unzila bika hajati wa illa ufarani wa qallat hilati wa qasura amali wa iftaqartu ila rahmatik. Fa as'aluka ya qadiyal umur wa ya syafiyas sudur kama tujiru bainal buhur an tujirani min azabis sa'ir wa min da'watis subur wa min fitnatil kubur. Ini ada adabnya lah. Mudahan kita kawa taamalakan. Ini kitab ada beisian, nyaman tu kita buka ai. Allahumma wa ma dha'ufa anhu ra'i wa qasura an amali. Ini pengakuan diri kita kepada Allah. Wa lam tablughu niyati au ammati min khairi wa'adta ahadan min ibadik au khairi anta mu'tih ahadan min khalqik. Fa inni arghabu ilaika bihi wa as'aluka iyyahu ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna hadinal muhtadin ghaira dhallin wa la mudhillin harban li a'daika wa silma li awliyaik. Tuhibbu yuhibbukan nas wa tuhadi bi adawatika min khalaqaka min khalqik min khalqik. Allahumma hadha du'a wa alaikal ijabah wa hadha jahdu wa alaikal tuklan wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya dzal habli syadid wal amri rasyid, as'alukal amna yaumal wa'id wal jannata yaumal khulud ma'al muqarrabin syuhud wa rukka'is sujud wal mufina laka bil uhud innaka rahimun wadud wa anta taf'alu ma turid. Subhanalladzi ahsa kulla syai'in bi ilmih. Subhanalladzi ta'azzama bil izzi wa qala bih. Subhanalladzi labisal majda wa takarrama bih. Subhanalladzi la yanbaghi tasbih illa lah. Subhana dzil fadli wan ni'am. Subhana dzil qudrati wal kiram. Subhana dzil jalali wal ikram. Allahumma ij'alni nura. Nah, kita biasa nang ini aja rajin lah doa ini. Nang tuntung ya Hayyu Qayyum tu ini rajin. Allahumma ij'alni nura fi qalbi wa nura fi qabri wa nura fi sam'i wa nura fi basari wa nura fi sya'ri wa nura fi basyari wa nura fi lahmi wa nura fi dami wa nura fi azami wa nura fi baini yadayya wa nura min khalfi wa nuran an yamini wa nuran an shimali wa nuran min tahti. Allahumma zidni nura wa a'tini nura fa'zama nur waj'alni nuran bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nah, inilah. Maka jar sidin, apabila selesai engkau daripada segala doa ini, maka jangan masygul engkau. Nah, masygul tu jangan begawian nang lain. Masygul dah. Jangan masygul tu begawian nang lain. Engkau melainkan dengan zikir dan tasbih dan membaca Al-Quran hingga engkau kerjakan akan sembahyang fardu subuh. Nah, lah. Nah, jadi bedahulu ni doa ini. Hanya ya Hayyu Qayyum kah pulang. Bisa jua itu. Macam-macam ai lah baca Al-Quran. Ni adabnya tadi. Balum lagi sembahyang subuh sampai jar sidin mengerjakan fardu subuh. Nah, ini adabnya. Nah, itu. Nah, nyaman lah kita bekitab nah. Kita bawa aja kitabnya sembahyang subuh. Di rumah kah dulu kita latih. Maka apabila engkau dengar yang muadzin di dalam pertengahan yang demikian itu, jar, maka engkau putuskan sekalian bacaanmu. Nah, dan jawab ulihmu akan muadzin. Nah, ini perlu kita melatih dikit demi sedikit, tabila orang adzan tu stop. Walaupun berzikir. Nah, dangari. Nah, itu adabnya. Istirahat dulu babaca. Nah, lah manyahut dahulu bacaan urang adzan. Itu teh waktu belajaran kaya ini nah lah. Ada urang adzan misalnya, kita belajaran maghrib, lalu talambat urang adzan, bacandak dulu dah. Bahari lagi sekolah tu lah, pas urang adzan juhur. Bacandak tu dahulu sidin. Mendangarakan adzan. Nah, ya tersambung pulang. Nah, kaya itu tu. Maka gawian nang baik tu, apalagi nang badiam banar aja. Iya kah? Nah, ini perlu kita dikit demi sedikit melatih. Sebab di kitab lain itu dipadahakan, tabila kita kada menjawab orang adzan, ini kina dikhawatirkan kita itu mati kada beiman. Naudzubillah min dzalik lah. Nah, jadi itu harus diperhatiakan. Urang adzan itu kita menjawab. Lalu ada pertanyaan, misalnya pian tu kan wahini kita banyak bejalan, ya kan, bekendaraan. Lalu di jalan itu mendangar Allahu Akbar, Allahu Akbar, jar, ya kan, bang nih. Di jalan kita mendangar, nih kita tu disuruh, nah, menyahut. Tapi kita ni kan bejalan jauh, sakalinya hilang suara itu. Ingin asyhadu an la ilaha illallah aja, kada mendangar lagi kala. Nah, ini jawab jar, adzan itu sampai tuntung. Dan baca doa. Nah, itu tu di fikih mantur. Nah, ya kah? Ini banyak kita banyak kada tahu di situ. Kan kita bekendaraan. Itu di fikih itu, di Sabilil Muhtadin ada itu. Kalangan Datu Kalampainya. Nah, itu bila urang adzan, kita bekendaraan, mendangar kita, sahuti. Nah, imbah itu kan kita bejauh, hilang suara itu, urang nang lain kada lagi adzan. Nah, misalnya nih bejalan. Nah, sahuti itu sampai tuntung, sampai baca doa. Ham di urang bahari. Nah, tabila ada nang tariuh, nang mana nang kita iringi itu aja dulu. Tapi itu cukup aja jar, sakali itu mewakili daripada nang sabarataan. Tapi jar, munnya kadada gawian, kawa aja jua pulang sahuti, ham kaya itu. Daripada sangat pentingnya tuh. Nah, sebab Rasulullah pian, ketika orang itu tadi mendengarkan adzan lalu sampai selesai lalu membaca Allahumma rabb hadzihid da'watit tammah wassalatil qaimah ati sayyidina Muhammadin al-wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajatal aliyatar rafi'ah wab'atshu maqaman mahmudan alladzi wa'adtah ya arhamar rahimin. Bersambungnya ada jua di dalam kitab-kitab tu, bersambung, ya arhamar rahimin, Rabbighfirli wa liwalidayya lima kali, rajin itu. Nang ada abah guru Sekumpul tu kaya itu tu. Nah, Rabbighfirli wa liwalidayya, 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 warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah wal mu'afatad daimah fid din wad dunya wal akhirah. Tabila orang ini tadi sampai ke situ, Nabi sudah berjanji. Nah, di dalam hadis itu, orang membaca doa itu, aku, jar Nabi, kena memberi syafaat. Nah, untungnya kan. Jadi jangan kada kita baca itu. Nah, jadi amanan nang handak dapat syafaat Rasulullah tu itu. Nah, pinanya sepele aja lah orang bahari ya nang mengutamakan ini, bila ada ajan tuh rahat bajalan ulun bahari ingat banar pian lagi halus. Heeh. Kai siapa kada ingat kai sidin anu apa kai-kai aja sidin tuh. Becandak sidin, ada orang ajan becandak sidin. Nyaut ajan paham lah. Kada gampang lah. Sakalinya itu. Jadi kena jar di hari kiamat. Nah lah, ini nang sangat penting kita. Tabila orang membaca doa itu tadi, jar Nabi, aku kena memberi syafaat nih janji Nabi. Nah, untung kalau kita teh. Untung. Sebab ujar di hari kiamat kena Rasulullah itu tadi diberikan oleh Allah Ta'ala panji nang sangat besar, sebesar dunia ini. Panji itu ya nang bendera sebesar dunia, alam semesta ini. Jadi umat Nabi Muhammad ni kada apa melihat pasti itu. Apalagi sudah mengamalkan ini. Jadi itu kena di hari kiamat kena kita langsung menuju panji itu tadi. Sebab di situlah Nabi Muhammad. Nah, ini hebatnya. Amunnya anu kena iya nang di dalam hadis tu ceritanya adalah cerita ini di dalam hadis ini tadi kena kita di padang mahsyar itu tadi luar biasa haru-haranya. Lalu handak mengambil syafaat, minta syafaat kepada Nabi Adam. Ini kita mendatangi Nabi Adam tu aja udah ancap bagi kita. Di dalam kitab itu, ya Allah, kada gampangan kalau ajab itu. Mendatangi orang nang begumpal ini diceritakan kita di hari kiamat tuh bagaikan kayak ulat ya. Mendatangi Nabi Adam berapa puluh tahun nih. Ribu. Ribuan tahun lah. Handak minta syafaat apa sampai kepada Nabi Adam, apa kata Nabi Adam? Aku kada kawa, aku bisi kesalahan jua. Aku sabuting aja tuh nang dilarang Tuhan. Lalu aku melanggar, uma aku keluar daripada surga. Sabuting tu aja. Nah, lalu ini maambil itibar lawan kita, kita sudah beberapa larangan Tuhan yang kita gawi. Nah, mudahan kita dapat keampunan lah. Amin, Allahumma amin. Tapi kita paham sudah anuannya. Nah, nih, berkat nang kaya ini, paham sudah. Lalu pulang kita jar Nabi Adam tuh datangi Nabi Nuh. Nah, mendatangi ini berapa puluh tahun pulang nih. Nah, punya hitungan dunia ribuan tahun. Nah, ajab kalu dah. Soalnya kada kawa jua Nabi Nuh. Jar Nabi Nuh, aku kada kawa, bisi kesalahan banyak jua. Imbah itu pulang jar Nabi Nuh tuh Nabi Ibrahim datangi. Ham, ayo minta syafaat nih. Nah, jar Nabi Ibrahim kada kawa jua. Datangi, habisannya ka Nabi kita jua. Ya lah. Tapi amun kita sudah mengamalkan ini, nah ini untungnya janji Nabi memberi syafaat tadi. Jadi kita itu sudah melihat. Jadi mulai awal tuh kada perlu lagi kita menuju Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim. Kada lagi, sebab kita melihat sudah panji-panji Rasulullah. Artinya diberi Tuhan bendera yang sangat besar, sebesar alam ini. Sedunia ini kan kada mungkin kada melihat ya kan. Nah, tapi bila orang sudah paham membaca doa ini, langsung menuju, nah, tuh. Nah, paham? Nah, ini hebatnya doa. Nah, lah, untung leh, untung kita nih. Tapi maamalakan banar ya ngalih. Padahal kayaknya sepele aja, bahanu kita kada ingatan. Tapi insya Allah pian amun kita telah sudah paham ini, lalu kada ingatan urang pang, ngaran kita urang awam lah, banyak kalu gawian, lalu fokus tagawi aja. Gawian kita urang pang kada tasahuti. Tapi mun sudah paham ini, insya Allah takada tuh. Dikada, artinya astagfirullahaladzim urang pang tadi. Lalu Allah Akbar, Allah Akbar, astagfirullahaladzim. Hanya kaya itu tuh. Nah, ya adabnya tuh tabila kita tuh lah sembahyang. Atur assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Tapi kita di dalam sembahyang tadi ada mendangar urang ajan. Nah, itu jangan bewirid dulu. Itu di kitab ada kita. Jangan bewirid dulu, jawab dulu suara ajan tadi. Oh, hanyar bewirid. Nah, ayo. Ini adab nih. Ini banyak kita bahanu kada tahu nang ini. Tahu gawi kita aja, padahal luput. Nah, tahulah. Alhamdulillah. Nah, ini untungnya urang nang mengaji dah. Iya lah, kayaknya sepele banar. Ini alhamdulillah kita mengaji ini. Untung lah, insya Allah lah terbaca terus lah. Nah, terjawab terus. Nya munnya rancak kaini nah pian tahu khasiatnya itu, lalu indah banar meninggalakan. Nah, tu Nabi bajanji. Untungnya lah dapat syafaatku jar Nabi. Kaya itu. Ini rajin kebiasaan kita sembahyang nang bilang mampas tu nah. Lawan belajaran nang kaya dalam sembahyang tadi. Orang bang. Kan di dalam kita sembahyang misalnya, tuntungakan sembahyang assalamualaikum, jangan bewirid dahulu. Kan kaya itu tu adatnya. Jawab ajan wiridnya dulu. Kan paham lah. Kan ini daripada sangat muhimmah. Sebab Nabi tadi bajanji. Apabila orang membaca doa itu, jar Nabi, aku memberi syafaat. Berarti kena kita rancak membaca itu, berarti kita sudah paham. Nah, ini untungnya mengaji itu. Maka di dalam kubur itu sudah Rasulullah ni mendampingi lawan kita. Ada kalo waktu kita itu dibacaakan talqin. Ada kalo. Ini nah diutus urang laki-laki ini nah padamu. Nah, itu nah ada di sisimu itu siapa? Nah, kan kaya itu kalo. Oh, ja'a bil bayyinat itu. Nah, itu Nabi kita tu di higa. Hebatlah Nabi sayangnya. Jadi awal sudah masuk kubur gin kita tu. Apalagi kita membaca doa ini tu. Pinandu banar. Aku Rasulullah jar sidin. Jaka jawaban tu, jaka diisi soal tu lah, anu, sudah guru memadahkan. Nah, ini untung. Nah, jadi kada betahan, kada pinandu lagi. Nah, untung lah. Jadi malaikat tu bulik lagi nya menanyai. Orang bahari nang kaya itu, begaji, dikaji urang nang kaya ini, kaya ini, kaya ini. Padahalnya nang pelajaran kita ni banyak lagi, amaliyahnya. Nah, untung lah tu. Nah, adabnya tadi. Lalu jar sidin, anu, jawab ulihmu akan muadzin, ya kah? Maka apabila mengata muadzin itu Allahu Akbar, Allahu Akbar, maka kata ulihmu seperti yang dikata oleh muadzin itu. Ya kalo? Sama jua demikianlah pada tiap-tiap kalimah. Nah, melainkan pada hal'alatain, hay'alatain. Hayya 'alas shalah dan hayya 'alal falah itu lain pang. Kata ulihmu pada jawab keduanya itu, la haula wala quwwata illa billahil azim. Nah, lah, itu aja dah. Maka apabila mengata muadzin, "As-salatu khairum minan naum," nah, ya lah. Ini subuh lah tadi. Maka kata ulihmu, "Sadaqta wa barirta wa ana ala dzalika minasy syahidin." Sadaqta wa barirta. Artinya bujur ikam. Kaytu nah. Ini maknanya as-salatu khairum minan naum tu, as-salah bermula sembahyang lebih baik daripada guring. Itu bahasa kampung, bahasa kitanya. Anu, as-salatu khairum minan naum. Ya, ya kaum ya kalo. Bang dah. An bahasa kitanya, anu, apa, as-salah itu sembahyang lebih baik, as-salatu khairum minan naum. Nah, jadi sembahyang lebih baik daripada guring, artinya bangunan, sembahyangan, sembahyangan, baik sembahyang pada guring. Ya, itu maknanya. Lalu kita jawab, nah, sadaqta. Bujur ikam kaum ai. Kaya itu tuh. Wa barirta. Nah. Wa ana ala dzalika minasy syahidin. Aku atas yang demikian itu daripada menyaksikannya. Bujur bahasa kitanya kaya itu. Maka apabila selesai engkau daripada menjawab muadzin itu, maka baca ulihmu. Nah, ini nih. Allahumma inni as'aluka inda huduri sholatika wa aswati du'aika, nah, ini lain lah. Dalam kita, ada kita di sini gini nah, di ujungnya ini. Nah, ini bertambah sidin di mukanya. Allahumma inni as'aluka inda huduri sholatika wa aswati du'aika wa idbari lailika wa iqbali naharika an tu'tiya sayyidana Muhammadin wasilata wal fadila wad darajat rafi'ah wa ba'athu maqaman mahmudan alladzi wa'adtah ya arhamar rahimin. Nah, ini doa. Ini doa kemudian daripada bang subuh. Adapun doa kemudian daripada bang yang lain daripada subuh itu, yaitu baca ulihmu. Nah, ini ada jua. Itu tidak ada lah. Ini ada jua doa. Allahumma rabba hadzihid da'wati tammah. Nah, ini nang kebiasaan kita. Wassalatil qaimah ati sayyidina Muhammadin wasilata wal fadilah wad darajatar rafi'ah wab'atshu maqaman mahmudan alladzi wa'adtah ya arhamar rahimin. Nah, hafalan aja pang udah itu ya kalau gitu lah. Maka apabila engkau dengar akan iqamah, nah ini qomat. Nah, ini kalau babinian lah di dalam kitab nang lain itu bang tu kada disunatakan. Nah, lalakian aja bang nang disunatakan. Apa sembahyang babinian nah kena Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kada usah. Nang disunatakan babinian tu qomat aja. Nah, qomat aja. Nah, kada hanya sembahyang. Ada lakian dua disunatakan. Adzan lawan iqamah. Nah, paham aja udah itu lah. Amun bang jua pang guru babinian, kada apa-apa ai, tapi kada bapahala. Kada pahala sunat lah. Nah, paham ai lah. Nah, ini binian. Jadi munnya handak tu binian tu qomat aja, munnya handak baimaman sama binian misalnya kada ada lakiannya. Tapi bila ada lakiannya, tasarah lakiannya tu aja. Adzan dulu, dapat pahala sunat, qomat dapat pahala sunat. Itu. Itu di kitab lain. Jadi kalau pian binian nang sembahyang di rumah saurangan tu qomat aja sudah. Nah, lah. Dan apabila engkau dengar akan iqamah pada, maka kata olehmu jar sidin seperti yang dikata oleh orang yang iqamah itu, melainkan pada katanya qad qamatis shalah, nah itu jawabannya lain. Maka jawab ulihmu dengan katamu, aqamaha wa adamaha ma damatis samawati wal ard wa ja'alani minas shalih ahliha. Itu, nah, aqamaha wa adamaha Allah, ada tadi anuannya. Maka apabila engkau mendengar akan muadzin padahal engkau di dalam sembahyang, nah ini nah, ini nah. Nah, ya ini nah, adabnya nih. Nah, adalah di sini nah. Maka apabila engkau, jar sidin, mendengar akan muadzin, nah, urang bang nih, padahal engkau di dalam sembahyang. Nah, ini yang lah adabnya nih nang santun. Maka engkau sempurnakan sembahyangmu itu. Hah, tarus ai sembahyang sampai salam. Kamudian maka engkau pardapat akan jawab bang itu kamudian daripada salam. Han, adabnya. Ada langsung wirid tu. Adabnya manyahut adzan. Nah, ini nah ada. Nah, ya kah? Pas kah? Am, ya kah? Am, kita bahanu di sini kada tahu aja. Gawi surang aja. Padahal luput adabnya. Nah, hanyar bewirid dah. Sampai daripada anu muhimmah daripada adzan. Maka apabila ihram imam akan sembahyang fardu subuh jar, maka jangan engkau bimbang melakukan sesuatu melainkan mengikut akan dia. Nah, itu adabnya. Kalau ai kita beimaman, jangan gawi nang lain, ikuti aja udah imam itu. Nah, kaya itu adabnya. Ya Allah lah. Ada ini kita anu aja pang lagi, handak beimaman tu dasar menurut pang itu bagus aja. Tapi kita nang urang adzan nih. Kan ada adabnya leh. Maka apabila selesai engkau daripada sembahyang fardu itu, maka baca ulihmu Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik wa sallim. Allahumma antas salam wa minkas salam wa alaika ya'udus salam, fahayyina rabbana bis salam wa adkhilna daras salam, tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Ini anu wiridan. Nah, subhana rabbiyal aliyil a'la al wahhab, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa la yamut, biyadihil khairu wa ala kulli syai'in qadir. Nah, ini kaya ini lah. Ada di kita rajin. Nah, kan anu lah, syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiit, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Di situ. Ada ini bertambah, yuhyi wa yumiit, wa huwa hayyun la yamut, biyadihil khair, innaka ala kulli syai'in qadir. Nah, ini bisa jua di kitab lain itu bacaan handak masuk ke dalam pasar. Nah, pasar. Kita bila baca doa ini tiga kali, 3 juta sudah kita dapat pahala. Nah, bacaan ke pasar ada jua di kitab lain ya ini nah. Jadi kita itu bila handak ke pasar tuh baca doa ini 3 juta dapat tiga kali mambaca, sekali membaca sejuta diberi Tuhan pahala. Jaka ibarat dikatakan sejuta dah pahala tuh dapat. Nah, ini anu baca ini. Jadi berjualan tuh bagus banar baca ini. Nah, ke pasar tuh. Nah, dosa pulang diampuni. Nah, dihapus pulang sejuta. Pahala sejuta dibari, dosa pulang diampuni. Nah, ini. Nah, ini alhamdulillah kita bahari itu termasuk nah makan ini waktu berjaga. Nah, untung lah orang bahari ada guru maamalakannya. Sidin masuk ke pintu gerbang apa anu pasar, babulik pulang sidin sepeda, babulik pulang baca itu aja jadi. Nah, ada tiga kali lima kali bulik hanyar sidin makan ini. Nah, di orang bahari. Jadi ganti itu benar ya. Ini hafal aja kita ya kalau ya. Ada kita permulaannya apa? La ilaha illallah syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamut, ya lah. Wa huwa ala kulli syai'in qadir, kita itu lah. Ini wa huwa hayyun la yamut biyadihil khair. Nah, itu bertambah. La ilaha illallah ni'mati wal fadlu wal ihsanul hasan, la ilaha illallah. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun. Inilah yang disebutkan oleh Hujjatul Islam Al-Imam Ghazali rahimahullah dalam kitab Bidayatul Hidayah. Nah, di sini ada ginangannya. Atau engkau baca puji-pujian kemudian daripada sembahyang yang masyhur. Nah, yang kaifiatnya itu yaitu disebutkan oleh Syekh Abdul Rauf, murid Syekh Ahmad Al-Qasyasyi Madinah, di dalam kitab yang bernama Umdatul Muhtajin. Ia nukil daripada kebanyakan orang Madinah, ya kan, Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam semasa dengan dia, dibaca tiap-tiap sudah sembahyang lima waktu. Nah, ini. Kita baca inilah, ya, sikap. Nah, astagfirullah, ya sidin tiga kali, astagfirullahaladzim, la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wa atubu ilaih. Ini pas kayak wiridan kita ini. Allahumma antas salam wa minkas salam, alaika ya salam, rahimna rabbana bisalam, lakum ya salam, tabaraka rabbana wa ya dzal jalali wal ikram. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ilahukum ilahun wahidun, la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dzalladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idznihi, ya'lamu ma fil ardi wa ma fis sama'i, wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azhim. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwal malaikatu wal ilmu qaiman bil qisti, la ilaha illa huwal azizul hakim. Innad dina 'indallahi al-Islam. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya' wa tanzi'ul mulka mimman tasya' wa tu'izzu man tasya' wa tudhillu man tasya' biyadikal khairu innaka 'ala kulli syai'in qadir. Tulijul laila fin nahari wa tulijun nahara fil laili wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasya'u bighairi hisab. Setelah itu ja maka baca ulihmu subhanallah 33 kali. Nah, dan engkau baca pada akhirnya subhanallah wa bihamdih. Ya kan? Maka engkau baca alhamdulillah. Ini sama wiridan kita sini. Nah, dan engkau baca pada akhirnya subhanallah wa bihamdih, maka engkau baca alhamdulillah 33 kali. Dan engkau baca pada akhirnya alhamdulillah ala kulli hal, ya kah? Maka baca ulihmu Allahu Akbar 33 kali. Nah, ya kah? Atau 34 kali ya, supaya genap 100. Nah, kehabisannya tah ada tiga-tiga lagi. Nah, ya kah? Dan engkau baca akhirnya la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit. Alhamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Walhamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kullama dzakaraka dzakirun wa ghafala an dzikrihil ghafilun. Radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Hasbunallah ni'mal wakil, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ya kan? Ya Latif, ya Kafi, ya Hafiyyu, ya Syafi. Ya Latif, ya Kafi, ya Hafiyyu, ya Syafi. Allah ya Latif ya Wafi, Allah ya Karim wa antallah, ya, ya Karimu antallah. Ini bahasa kita lagi lah. Nah, jadi ya Latif, ya Kafi, ya Hafiz, ya Syafi, kaitu. Ada kita rajin lah. Ya Latifu, ya Kafi, ya Hafizu, ya Safi. Nah, sapi-sapi aja. Nah, jangan. Bacaannya ya Latif, ya Kafi, ya Hafiz, ya Syafi, ya Latif, ya Kafi, ya Hafiz, ya Syafi. Nah, Allahu ya Latif, ya Kafi, Allah ya Karim, antallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. 10. Ya lah, kita semangat. Kemudian maka ucapkan olehmu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalimatu haq alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha biha nub'atsu insyaallah ta'ala minal aminin birahmatika wa karamik. Setelah itu ya sidin maka engkau baca doa, ya kan, nang engkau kahandaki. Nah, ingat situ dulu lah. Nah, jadi kita alhamdulillah wa syukurillah dan belajar adab-adab sembahyang, yaitu wiridannya alhamdulillah sudah nang ada biasa kita. Nah, ini untungnya. Nah, ini. Nah, untung lah, ingin situ kena lah. Insya Allah minggu akan datang kita sambung. Nah, kawa lah bisa seminggu lagi. Mudahan ada manfaatnya lah. Mudahan kita hadir di majelis ini. Mudahan kita diampuni oleh Allah Ta'ala dosa-dosa kita, dosa dari ibu bapak kita dan keluarga kita, dan segala hajat dunia kita, akhirat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mati beriman yang sempurna, dapat syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.